Zote Zomi ahi hi. Zomi tattat om lo hi. Okay. Ka min a 914 pastor te un, Sia Pau Khai tawh haw pawl in vawhtak kuikhum banga tang, kuikhum ang kuikhum in a sum nga nading ngen tang beh tawh amau hamhamte na ubua hi leh na mipi bukpi uh, na mi zosia uh thupha na ngah lo ding, maizum lai ding uh na hi uh hi. Okay. Leitung buppi ah David Star a zang Zote le Israel-te beh a khu. Tua hi ta ciangah na khat pohpoh pen Pasian i deihna tawh a piang, na zosia a piang a bo khu amah ah. Pasian i a bawl dia amah a zah beh hi ni aw. Pasian i deihna beh tawh na zosia a piang hi hi. Tua hi ta ciang leitung buppi ah David Star a zang pen Israel-te le eima Zomite, Zote beh hi hi. Khai le, Lemsak Lel YouTube channel panin ah a thakin ah ong muak kik leuleu ing ei. Tuni kei tawh i etkhop dih video le i ngaih dih thu ahih leh, hih lai-ah i muh mah bangin ah i sanggampa hi sanggam Zote mate, ama i video pen nidakin ah zong reaction, react khawng zong bawl ngei hangin ah, amah pen i theihsa mah bangin ah CNA, CNF te tawh na semkhawm a kipawlkhawm ahi CDF Tonzang galkapte support maw, support ta, tha a pia mahmah, a panpih mahmah khat hi in ah, ama i thugenna ci ni. In ah, aman pen thu a gen ciangin ah hih Zo le Zomi kikal maw, 914 cih pen bang zang tangtakin ah bang teng lian hong gen dih hiam mate. A diakdiakin ah i minam vai hong pianna pen thautawite pan hong piangsuak ve maw. ZRA, EC, CDF Tonzang cihte kipan maw, PDF Zoland cihte hi in ah minam kibang Zomi bekbek lakah thautawi le i pan dan khat, i kalsuan dan kibat loh ciangah Zo, Zomi, Zomi sung lakah PDF Zoland le ZRA cihte kipan maw buaina tampi tak om hi in ah. Hiah i sanggampa pen, i gensa mah bangin ah Zo, sanggam Zote hi in ah CDF Tonzang galkapte support cih takah support mahmah khat ahih manin aman, ZRA te bel gensiatna bel nei hamtang maw. In ah tua khit ciangin ah CNA, CNF te tawh, CDF Tonzang te tawh amau i kipawlkhop dan ahi zongin ah ama i muhzia, ama i sanziate hong gen dih hi in ah, ken kong gen sangin ah amah hong gen kicing zaw dih ahih manin ah kam tam pau nawn lo in ah ama thugente kei tawh kibangin ah ngaito khawm ni le, let's go. Tami Pu Trump idea le Pu Trump huabu taidan le i Zo galkap CDF Tonzang i bu mu mung uh huabu taidan piat thu nian, a taidan pen kibang sim maw ve. I bu mu mung uh Zo piat thu nian hat mahmah khu yo. Mi pawlkhatte na sim maw khau le piat thu nian hat mahmah deh suai. Okay. Tua hi ta ciangah i Zo galkapte tutung Mualkawi sitsenji mahmah Zo, bu mu mung sitsenji cia kipia mi pawlkhat haw in, bu mu mung in galkap ngaisi ama i kupaya kap ngaisi ci hi ta ciangah golpan Zo duhtahpi maw, ka idea uh ka sitsenji na thei nuam le cia golpan Zo bu mu mung sitsenji cia golpa a bawl i Mualkawi a ang bawl pen Topa thupha tawh awng min mahmah i aw. Tami banin, i Zo galkap langah pei kia le. ZRA te pen in, ZRA te pen in, khavei ni Mualkawi a pei in, papi khat man in buapi ma bua in a zi a tate Tonzang langah, peisah ci kiza in tamdan a ZRA te a gamtat maw le hoi lo dih lai aw. Mipi hi in, mipi pen freedom a i koi dingin ei me online power tawh haw tawh i lungkim lo cia mi i bua ziazia le tamdan tawh thupha ngah lo ding. Thupha ngah lo ding na ci. Tua zah amah haw a gamtatna uh, a lungsimte uh hoi lo, kitheng thei lo, ZRA te i aw. Mipi itna nei lo, amau ngah lian ding le amau haw mailam hun ding, amau haw sum ngahna lian ding beh a thei un. Mipi itna tangtang ci khat mah nei lo, tua zah ZRA haw i aw. E kei la na kit kit na haw tam mi la. Tua ciangah ZRA lamkai Sia Pau Khai tawh haw Zo. Bang hei ci le a sum ngahna ding khat ngin tang beh tawh ham in a mipi teng zosia thuman thutak gen nuam lo. Thuman thutak gen le sum ngah nawn lo dih hi ta ciangah tami 914 movement tawh gen gen maw in sum ngahna ding beh beh a gen a mipite, a mipite pen thuman thutak gen lo in, vawhtano kuikhum banga a mipi teng zosia a kuikhum in 914 movement beh beh tawh a gen a huibung beh beh tawh a gen ti e ua. A mipite uh tuni dong ciangah mitkeu zo lo a om a khu i aw. Tua hi ta ciangah 914 supporter te Zo pilvang un. Na lamkai Sia Pau Khaite hi ta maw, Tua na na lamkaite khat le nihte maw, online a hamhamte hite maw, tuate thugen mangmang si un. Ok, na man uh ai le ni khat ni ciang tam sangin dokha ngah zaw lai ding hi uh teh. Tam sangin hamsiatna ngah zaw lai ding hi uh teh, ZRA te i aw. Ok, Zote Zomi ahi hi. Zomi tattat om lo hi. Ok, tam min a 914 pastor te un, Sia Pau Khai tawh haw pawl in vawhtak kuikhum banga tang, kuikhum ang kuikhum in a sum ngah nading ngen tang beh tawh amau hamhamte na up uh ahih leh na mipi bukpi uh, na mi zosia uh thupha na ngah lo ding, maizum lai ding uh na hi uh hi. Ok, Zote pen na simmawh mawh le no i simmawh bang ang hi lo ding hi. Israelte le Zote pen Manasseh hah le suan. Israelte pen, ok, Pasian i hah le suan, Pasian in teel tuam mi bang a teel mah bang a tua mi sung pana Zomite, Zote pen Manasseh hah le suan. Ok, i pu i pa ten ka Pasian ka lungzei ka Manasseh na tai aw, ka Manasseh Pasian na tai aw cia i pu i pa ten siampute a thoihna cianga Manasseh min na kilo. Tua i ta cianga Zote pen Manasseh hah le suan ahi hi. 914 ZRA te aw, Zote cin simmawh mawh si un. Na simmawh uh ai le ni khat ni ciangin tua Iran te, Gaza te haw mah bangin i aw, Pasian in hamsatna ang pia dingin i aw, thangmai lopa na suak semsem ding. Tua hi ta ciangin Zote pen Zomi ahi a, Zomi tattat om lo hi. Na lungsim uh kikhel un. Ok, tua ciah Zote thatha dingin, Zote thatthat dingin na lungsimte uh, na bangte uh ngaihsutsut si un. Ok, te wei ma. Tu le i mi i sate zo pilvang un. Ok, Full Gospel, Full Gospel, Sia Mung Thawng in 50,000 pi ZRA te support. Ok, a Full Gospel la i mi i sa tampi khat, a kikhawm tampi khat om lai. Far East te zo ZRA support sum tampi khat a pia uh. Ok, Far East i sungah zo i Zote pangbel in om lai. Na pilvang dih uh la, i gual 914 movement tawh i gual sim pastor teng zosia. Ok, a pawlpi zosia uh a sum a pia mang siang uh. I gual ham lo ve bu, i gual ham lo ve bu a, i gual in tua dana pawlpi zosia in sum le pai tawh 914 ZRA te a support uh a khu i uh. Tua ciah i mi i sa ten pangbel lailai. Zote, Zomite pilvang vai uh hi. I gual in pastor, a pastor te a ci hang uh a i aw, i gual in i aw, nate a dap sep un i aw. Pasian, Pasian a ci hang a Zote thana ding a Far East ten zo sum a thau pan uh, Full Gospel zo ten zo a thau pan uh a khu i aw. Tua lo a dang a nengneng teng zosia in zo 914 ZRA te gual in a support a khu i aw. Seven Day, Seven Day ten zo i aw, Seven Day Tedim mi ten zo 914 ZRA te a support a khu i aw. I mi i sa ten pilvang vai uh hi. Ok, ei Zomi ten i Zo galkapte an ne ding, thau leina ding na deih si uh ahih leh zo, kei tam i sum pen an tangtui bu leina ding, a me leina ding, ok, a zatui leina ding ci na pia nuam uh leh zo, tu le zo Pasian hehpihna tawh an tangtui bu leina ding, me leina ding, uniform leina ding ca tattat om hi. Ok, tua lo pen a dangdang ah a pen general a kidong pen i galkapte kisap nading ahi hi. Tua hi ta ciangin Pasian ki-umsa in, ka sum pe khat pe nih pen mi tha nading, bang nading ci in zang si vai ci si un, an ne nading tampi khat a zo kizang thei hi. Ok, tua hi ta ciangin kei i sum pen an tangtui bu beh ei na lei pia uh a na ci uh ai leh gen un, an tangtui bu leina an kinei pia dih hi. Ok, tua hi ta ciangin mi tha nading nei si na ci hangin US i pei ding laitah in, UN tawh i pei ding laitah in bang i ci e? A kisap le USA a dih, a kisap le USA a dih ka pang dih hi cia. Ok, kamciam i piate US citizenship i ngah laitah i kamciamte uh. Ok, form i pi laitah US ten mi a kisap le mi a kisap bang ka pei dih hi i cite pi na mangngilh ta uh ama. Tuni in Zote Zomi hi ta ciangin i minam a dingin pe khat pe nih pang vai uh hi. USA zo ngap le ngap cinte kha vei cianga pen hi leh gal na kuan si zonga pen mi kisam, kumpi letna set zongah galvan kibawlna mi kisam hi ta ciangin nang ang pei uh kici leh pen lo a pei dih hi hi. Citizenship i bawl laitak i saithunate kipel thei lo hi. Tua hi ta ciangin i minam tawh kipel thei lo i hi hi. Tua hi ta ciangin sum le pai pe khat pe nih tawh i minam a ding pum khat sa khat i suan a dingin ang pang cit ta un Zomi ta teng, ka it ka ngaih ka Zomi ta teng i aw. Ang pang cit ta un i pan si leh tu le i aw. Tonzang cite bangte hasuhna khat i neih leh Zangam a teng zo i aw, a paisai gual ei kitawl an man ding. Gual 914 ZRA le ten bang ci. I zaw lianna le a ui a a nangawn ciangah yo vat mang sing di, that mang sing di kici hui yo. Dauta Cin Do Kham hun lai bang ci. 914 Zomi a deih lote that mang siang di a ci tu le i gual in tam da ciangah a tunna i gual in pong gual in tam mi a kawng the phaw nuam a na 914 ZRA le te haw i aw i gual tam da ciangah a hahkanna uh, i gual tam da ciangah a hahkanna uh. Tam mi Dauta Cin Do Kham mi vision pen a tangtun nadinga Pau Khai tawh hahkan a khu i aw. Tua hi ta ciangah Pau Khai banah Sia Do Khup tawh haw zo i gual a mailam hun ding a secret a nei sengseng a gual ang dap ka ve bu, Zote ei that nuam sengseng a ang dap ka ve bu hi. Tua hi ta ciangin mite lungsim telvai Pasian thu ci hangin mite i Pasian thu mangin i minam nuasia si vai ui. Mite ngianku lungsim sawmpi a nei uh hi. Ok. Tua mi sungah Pasian, Pasian a ci hangun Zote tha nading le Zote mangthang nadinga Pasian thu gen tampi khat om hi. Tua hi ta ciangin ka Zo mipi teng zosia ang pilvang un. Ok. Pasian thu i ci le yo i minam itna nei vai ui, i minam supportna nei vai ui. Ei Zomite i Zo galkap CDF Tonzang le CNA te i support laizang hangin i sanggam tuana minam dangte Tedim mite i muda koi laizang si. Eima minam, eima i gam, i pu i pa gam kem cin vai len minam dangte i kiluan musa si vai, i pu i pa gam hasua si vai cina tawh ei pen a kipang hi bo a. Ok. Tu laitak a kimuda me awng lai in kum 70 sung ei uh lungsim thangmai lopa ei suah zia i minam sungah pumkhat sakhat i suah thei lona. Ok. Lu le a zah, a mawmaw teng lu le zang teng mipila i muh tua mi tengpin i Zogam sung pasta ang sep Kawlgam tengpi ang uh ciangah thangmai lopa i suah tua mi tengpi tawh i Zomi teng sungah pumkhat sakhat suah lona a pianna tepi paimang vai len tua kipanin Pasian le i minam itna tawh Lai Siangtho tawh kituah in CNA, CNF te tawh kipawlin i Zo galkap CDF te na teng tawh kipawlin support in i Zogam uh. Ok. Tonzang gam, Tedim gam teng zosia. Ok. Teng zosia. Tonzang myone, i Tedim myone teng zosia. Pumkhat sakhat i suah nadingin support ciat vai ui. Ok. Tam mi hi sia, tam dana pumkhat sakhat i suah sia. Tuana 914 te thugen manga, Zo Army tattat i bawl sawma. Tuana NUG te idea muanga Zo Army tattat i bawl sawma hi le ni khat ni ciang ang piang lo di hi. Mi nua mi mai phasi di hi. Ok. Tua hi ta ciangin mite i thuget dawnget Facebook sungah thuget dawngette na um siu len CNA le Zo galkap CDF Tonzang a support te ma Pasian in thupha ang pe dinga ang gui tung dia tuni dong ciang zo en le CNA le Zo galkap CDF Tonzang te ma thupha nga te ma hi hui. Tua hi ta ciangin minam dangte le mite i idea piate tawh Zomite phal nih phal thum suah dinga idea i kipiate lungua um kingking si vai uh i aw. Tua hi ta ciang pilvang ciat vai uh. Koikoi bangbang genna le a zang a kham ci om lo, Zo hi le Zo pumkhat sakhat suah ding. Koikoi bangbang genna le kei pen Zo ka hi ta ciangin, ka Zo galkap CDF Tonzang ma ka support di hi cin idea lungsim tampi khat nei vai uh. Ok. Tua hi ta cianga bang hang Mizote bang dia kipumkhat i gual Mizo a cina le pumkhat sakhat suah pai. Ok. Israel te Israel cina le pumkhat sakhat suah pai. Ei Zo manise ha le suan Zote Zomi ahi ta cianga a zang a kham ci om lo pumkhat sakhat suah Israel ha le suan te ahi ta cianga pen pumkhat sakhat i suah nadinga mite thuget mang lo dingin i pankhawm lile ding. Ok. I pu i pa ten ka khawkhai mei ta nge gualsa no bang gualsate a lamkai khat i hei a cina le pen ke a keng a khai ton ma banga tua ma banga Zoten ciangkhut a san le san khat a kici pen eima i Zo kam Zo hamtam tuna i a thugettena kineih tami tengpi Minam dangten ei lapia, i sanggam Tedim miten ei lapia hi bo hi. Ok. Ngaina kicin, Zo ngaina, khangtang thu cihte pen eima a neite hi bo hi. Ok. Eima kung tungtawn pana minam dangten a la a bo hi. Tua ciang ngaina kicin a nei, ham kicin a nei, minam kicin a nei pen eima Zote, Zomi, Manise ha le suan eima Zote kung tung pana copy a bawl. Zo puan cihte zong eima puan pana amau hon a copy mang sing a bawl khu. Tua hi ta cianga pen Tedim gam, Tonzang myone, Tedim myone cihte pen, Tedim cihte pen i Zo, i pu i pate, Zote khua na satna. Tonzang gam cih pen Zote khua na satna a bawl khu. Tua hi ta cianga pen Tedim nangawn ciang zo Zo min tawh kila thei lai hi. Ok. Tua hi ta ciang pumkhat sakhat i suahna le pen nate bawlna om lo hi. Ok. Tunin en o, Israel-te gam neu mahmah, a simmawh mahmah, Iran-te a zo ei mah. Bang hang, Pasian in thupha pia ngiat a mite opi mah bang. Tuni in ei Zomite zo i thei masang tuma kum 20, kum 30 lai-a 914 ten palen a nei. Bata yi tawh a mangthang dia ei bawl, naingan yi tawh a mangthang dia ei bawl, gal tawh a mangthang dia ei bawl. Tami 914 Zomi movement tawh Zote mi tam hi ta ciang phal nih phal thum suah vang, Zomi a hontang khat guang vang, Tedim mi a hontang khat guang vang, tua lo a tuamtuam a hontang khat guang vang cia tami idea tawh Zomi movement ang bawl ta cianga a Zomi deina tawh, ok, a dangtang hontangpi khat ang na khat phal nih phal thum suah dia ei na khat tamite idea te sungah eite om si vai. Zote pen Zote ahi a, Zomi ahi a, nampite ahi a, Manise ha le suan ahi nate manghil si vai, i minam mah pangton ciat vai, i minam mah pangton ciat vai ui aw, mite thugen mang si vai ui aw. Ok, tua hi ta cianga a tu co bang gen bang e. Syria Empire in Israel te ang mat ta cianga the lost 10 tribe a ci i aw. Israel ha le suan nam 10 a mang teng Josia i Syria Empire ten ang mat Syria gam a ang lau ang mat uh. Syria gam a i pu i pate Manise suan teng Josia a op ta cianga Mongolia Sente Empire ang mang khin, tua mi Sente Empire in hontangpi khat i Israel ha le suan, Manise ha le suan teng Josia ang mat. Sen gama kumpi kisem tua mi sung pana gal kilel kian tana ang kitai toto, ang kitai toto, ang kitai toto in India le Kawlgam nesa tami Manipur eima i tenga i op, i op lam pen Israel ten a minamte uh ang suisui, ang suisui ta ciang ua, Manipur gam, Kawlgam nesa dah ka minam Manise ha le suante om e ci ang thei ta ciang ua, Zangkong a ang peiphei uh ang kan ta cianga Zangkong a Tedim mite a pilten ei Zote ang kikan Manise ha le suan hi e cia ang kan lam uh ang thei ta cianga ei Zote pen Manise ha le suan hi e ci ang thei ta cianga, hotel zaw om si, an ne tui dawn zaw om si, tui zaw hamsa bawh, bangbang hamsa bawh ang ci un. Israel te kia kia in Manipur langa ang pei kia, Imphal langa ang sui kia ta cianga nengneng a ang nengneng a ang mu kia. Tua mi Zote Manise ha le suan nampi ci Israel ha le suan ci ang thei ta cianga a tam mi teng tawh mipil misiam ten Zomi i ci si le ni khan i ci ei Zo nam kician nei lo di hi ang ci. Tua mi tawh Zomi ang pau bawl uh, sum nga na ding tawh bangte tawh ang bawl uh. Tua mi zia Zomi tu cianga ang tang dei uh. Tua si le nidang lai-a Tedim mi a ci a kiphetsahpi mahmah uh. International Tedim mi hing a cina le no Zomi, Tedim gam Tonzang gam langa no Zomite i ca awma ei phaban tangbua ei bua lai gangster. Ok. Tuana Tedim gangster sem. Tuana Lentong Kamkhen tawh haw zo, Tedim gangster sem a lai khu yo. Tua za cianga Tedim ang deih un Zomi cia ei simmawh uh na uh pen bang hanga tua mi teng pana Zomi cia ang deihna uh pen Manise ha le suan, Israel ha le suan ci lam ang thei ta ciang uh a, tua mi tawh Zomi ang deih uh. Tua hi ta ciang amau pen tami 914 pen nam kician nei lo, naupang banga a deih uh pongman a deih lo, minam sukhial tokhial kawikawi uh ahi ta cianga tami tawh haw i idea te ei Zomite sungah i zah lo dih uh, i up lo dih uh i aw. Amau pen nam sukhial tokhial kawikawi, a nop le Tedim, a nop le tami sukhial tokhial kawikawi hi ta cia tam tawh haw i thugette mang si un. Pasian thugenna le um si un. a late uh bangte uh zaw long uh ah ngaipi a sun bangpi a sun. Eima Zolai zaw tang tama tam hi. Zolai Siangtho zaw tang uh ba om hi. Ei a sim ta un eima i Zo ngaina. Tu le tua ka ham i kam ka tansuah ka awsuah dan le Israel-te awsuah dan kibang lianlian la na ngai uh le teh. Israel-te awsuah le i aw, ei Zote i, ei Zote, Zomite i awsuah kibang lianlian a khu i aw. Tua hi ta cianga, tua hi ta cianga en lei leitung bup-i a Israel i lan le i Zo lan David Star tawh bang tawh i na khat lian pen bang dia, Zogam pu Sydney Kham Ian Thang in bang dia tam i idea a na tuan thei hei cia Pasian idea a na pi thei mah. Leitung bup-i a David Star a zang Zote le Israel-te beh a khu. Tua hi ta cianga na khat pohpoh pen Pasian i deina tawh a piang na zosia a piang a bo khu amah ah Pasian i a bawl dia amah a zah beh hi ni aw. Pasian i deina beh tawh na zosia a piang hi hi. Tua hi ta ciang leitung bup-i a David Star a zang pen Israel-te le eima Zomite Zote beh hi hi. Tua hi ta ciangin pen mite thuget um um si un, mite thuget manna tawh tam mi tam mi tam mi hi cin kal si un. Ok. I kal lianna i pai lianna le mi 914-te a tawm dinga kisa hi. Tua hi ta ciangin ei Zote ei Zomite i khanto lona pen khat le khat respect om lo. Mi khat in nasep hoihna khat a sep le tam mi hi cia na khat om lo, phiat paipai phiat paipai phiat paipai phiat paipai hi ta cianga respect om lo, tua zia kikhangto lo. Ok. Min deina tamsa sun i aw. Min deina a tam hai le i panmun zo kitu zo lo, kitawp paipai kitawp paipai a khong. Ok. Min deina i tam lo le tua cianga zo i pilbang ding khat ah kei bang a tawp khan ah kei bang pen supporter ka hi cianga a nangma ma hoih cia nangma ang get cia vo cia mite in ei phatnapi ka muana thu ka nei noma ka din tawp le tua pen pongman hi lo lai aw. Phatna ci zo i pilvang sila hi le ei kile bawl theina khu. Tua hi ta cianga i Zo galkapte sungah hi ta ven lamkaite sungah zo nangma ma hi bo ci, cina khat ah nangma, nangma zia tam ci ciang kitung ye, i pu mumung uh sang nangma hoih zaw ci cia phatnate ei kinei a phone kisetnate bangte op kha le i pilbang ding na thei mah. Tua pen i tulkiat nadinga ei phat zosia zo a hoihna tawh deisakna tawh ei phat hi lo khu i aw. I tulkiat nading i kisiat nading i bu mumung tawh kihau nadinga kisiat nadinga ca zo a leham tampi khat om lai i aw. Tua hi ta cianga phatna i ci zo pilbangna tawh pilbangna tawh i ngaihsut siam si leh eima tulkiat nading le eima minsiat nadinga phatna zo ang pei thei ahi maw i aw. Tua hi ta cianga pen na khat i gui tun nuam le koi koi bangbang genna le eima i tupna bang. Kei bang, for example, support ka hi cianga pen hi le support dong ciang pen a tawk da dong ciang support ding. Pasian a ding le i minam a ding tawh Zo galkapte tawh CNA te tawh pongman a i ci support support ta cia ni khat ni cianga i support na pen lungte lo i support na le pen bang gualzo ding, i minam zo thupha ngah ding, i tu i tate thupha ngah ding, i khua zosia in zo thupha ngah ding, i Zogam in suahtakna ngah ding, tua cianga Zote pen Zomi, ni khat ni cianga mi Zote Aizawl gam a nei a kizahtak mah banga ni khat ni cianga ei Zote zo Zomi ca ei kitat mah ding ei kizahtak semsem ni tua hi cia phatna kiphatna ci zo pilbang ta i san siam si leh i ekiat nading i dintawp theina i minsiatna zo hi thei a khu i aw. Tua hi ta cianga kiphat ci zo pen hi leh i san siam sina le pen hi leh kile kiat thei kile pei thei i aw. Tua hi ta ciangin na zosia ei kiphat le zo Pasian min tawh thu aw zawna nei ding. I nasepnate i masepnate i ma pongmana i tun i tangtun dong cianga pen Pasian min mah tawh lungduaina mah tawh thu aw zawna mah tawh na i sep ta cianga kigualzo pan hi. Tua hi ta ciangin me awng lai tam cia ciang a tun nadinga pen tansuai in ui ko ngeu ko a a ko maitang mu zo lo lianga a ko. Khennuat tawh ui ko ngeu ko a kiko. Ok. Khennuat tawh ui ko ngeu ko a kiko. Thu aw zo lo hi cianga pen bang din tawp pai. Ok. Kidin mat ya thu piau pai. Tu le me awng lai pen hi le ui ko ngeu ko a kiko thu aw zo hi cia a tawptawpna ama i tawm khat ama i ana ten cia tawm khat na khat bek hi ni. Pu Co Mu Yi me awng lai tam cia ciang a tunna pen Ne, Bucho Tan Sui tawh ui ko ngiau ko a thu zaw zia Bucho ci tam zia ciang a ngana tam mi hi hi. Tua hi ta ciangin galkap sung hi te ben, lamkaina sung hi te ben, miten ei phat le yo phatnate thu a zaw vai ui. I aw na i sep le yo a tawp ta rong ciang sem vai ui. I aw min nei nopna cite tawh mite i thu ei gil lai hi le din tawh paipai nuam, bang paipai nuam, min ngana nuam, eima i na khana nuam, personal usapi mu i opsa cianga mi tawh i kilem thei lona le mi tawh i kimat lona le i buaibuaina pen tam mi ahi hi. Tua hi ta ciangin phatna ci do Pasian min tawh thu a zaw vai uh. I aw i suah zaw si le i tulkiatna ding om hi. Tam mi do ang gen nuam sawnsawn hi. Tua hi ta ciangin 914 laka pei kia vai hi. Tam mi 914 ZRA le te pen ama haw a kam sia mahmah ding. A pastor teng yo sian yo thuman tu ta a gelh lona bang. Amau ngen tang he, Sia Pau Khai tawh, Sia Mung Tawng tawh, tua na pastor Sia Lo Khup tawh, koi koi neng tawh. Amau haw innkuan ngen tang hell sung tung nuam lo hi ta cianga. Kei, ko innkuan ngen tang hell sung ka tun sangin, mi tampipi ka ngah theihna dinga cia ha ka din tua jam. 914 movement tawh. Tang gelh a ang gelh in, na nua zuina uh pen. Hell sunga amau innkuan ngen tang tung nuam lo. A phuai tampi khat tawh tung vang cia. A hamhamna te uh no pen na nua zui zu le hell sung tung ding uh na hi hi. Tua hi ta ciangin Sia Pau Khai do. Stay over, visa tawh stay over hi cia a inn a om ngam loin a vah kawikawi hi. Bang hang tam pen a sep a bawlna te man lo hi ta ciang gut ta kisuang su i aw. Tua hi ta cianga pen Ming pen sepna i man si le, sep i bawlna, i opna, nangawn ci dong ngim thei lo i aw. Tua hi ta cianga leitungah sepna hoihna thuman tutah kisam a ku i aw. Zo galkap si le Tonzangte le CNA te a lel ling bang beh bu thuman tutah hi cia Pasian in thuman tutahte bilpi le telep tai kilem, bilpi hat pial pual in a tawptawpna telep in pantong dong ciang i aw, gawl dong ciang a khup tua ma banga. Ei masangah 914 ZRA le te ei pi muh theihna ding satellite ka nei hi, a satellite pi zo, Starlink pi satellite ci in ka nei hi, banya kui kua cia, ei ang kituah sanga up kul lo. Ei i tawn bang tawn kin cian ding, 20 khete, 20 khe ding, pe 5 khete, pe 5 khe cian ding, pung manin tawn po le. Pasian ei tawh ngom po le. Ei ni dollar 1000 i nei pen, 914 ZRA le ten, teng khat a nei tawh kikim zio ding. Thupha kisam. Gualzawhna cih pen thupha hi a, i sum i pai pe khat pen i nei zo thupha kisam hi. I aw, Kawlten mingala a cih thupha kisam a ku i aw. Tu le bang Kawlten mawtaw a nei ta ciang ua a sih khu a mawtawte a phayate, tua na mahamiai tawh a pei ta ciang a phayate a sih khu sa uh. Ok, tua pen bang mingala kisam, thupha kisam la. Thupha tawh pei maw si leh. Tua na mahamiai tua na dawi tamna mun a accident ding maw, a engine kisiasa ding maw, a nausia tampi khat pia ding hi ta cianga. Tua ma banga neisa lamsa i cite zo, i sum i paite haw mahmah zo. Pasian i thupha kisam hi. Zomiten 1000 a nei leh, 914 ZRA le ten teng khat a nei tawh kikim ding hi. Thupha kisam hi. Gualzawhna cih pen thupha hi a. I sum i paite zo gualzawhna na dinga i zah ahi ta cianga thupha i ngah, i sum i pai in thupha a ngahna le tua 1000 tawh gualzawhna kingah ding hi bo hi. Tua hi ta ciangin miten i masangah ka sum le pai tampipi ka nei hi a ci hangin lungwah patau kul lo. Ei thuman thutak tawh na pei khithet po le Pasian ei lang ang pang po le pe khat pe nih i nei teng tawh gualzawhna kinei ding hi. Tua hi ta ciangin mite thugette mangin, bang e, lung patau kul lo. Ei i tawn bang na tawn kinkian, i sep i bawl bang na tawn kinkian ding i aw, na pei kinkian ding. Tu le en vete. 914 te tham lo le Chin Brother haw en vete. Paletwa lang ama, Paletwa lang AA ten khazai in kalata a ci. Tua mi laita in CNA, CNF te a su pei to pei kawikawi laita in ang pei sun ko to kisai si ca a nawm ang a get sitset get sitset hi cianga. AA ten zo bang ci. No CNA, CNF deih lo na hi uh a hi le. Tua le la no koima tawh na kipawlpih ding koima om lo hi ta cianga kon koma khazai min in la ta vang e ci tu le khazai a a lau bang a law tawh tum hui. Ok. Tua hi ta cianga pen Chin pyine a om in, Chin i deihsia CNA, CNF cih pen Chin pyine a dia Moses ahi hi. Ok? CNA, CNF, Chinland Council, CNA, CNF hi a, UN i ngah. UN i ngah in USA i tun ta cianga ei Chin min tawh USA tung, Tedim Chin tawh USA tung in, USA i tun ta cianga Chin deih lo in, Chinte langkai, Chin i sing i ci i demdem mawh pen i thuphate a man suahsuah hi kha dia. Ci yu kan, ok, thupha manghilh hi ta cianga ni khat ni ciang i tul kik nading tamte haw hi hi. Tua hi ta ciangin tami 914 movement mawngmawng pen Chin min tawh USA tung in, USA tun ta cianga Chin deih lo, 914, Zomi deih tuam beh ci pen ni khat ni cianga i thupha tan nading, i kiat nading ahi hi. Ok, tami mindset-te paih un. Ok, tule tule 914 ZRA le te en vete, Sia Pau Khai tawh haw 914 deih. Na ham Tedim ham, Zomi bang na ci thei ding la, ok? Tedim ham a ham in Zomi bang na hi thei mawh ding la. Tedim, Tedim ham, ti Tedim pau, eima pau na ci uh la. Tedim mi kici la. Tule kei ham pen Zo ham hi te cianga Zote Zomi la. Ok? Tule no Tedim ham a ham in Zomi hi paupau, 914 Zomi hi paupau. Zomi taktak om lo, tua ka ham, Zo ham pen Zote Zomi a bo khu, ok? Tua hi ta cianga ZRA le haw, no Tedim ham a ham in Zomi hi thei lo la, ok? A ngai penpen, a hoi penpen ding na minam uh pen Tedim mi a om khinkhian uh te thupha na ngah ni uh la, ok? Tedim ham a ham, Tedim mi hi pai hi uh. Kei tule Zo ham a ham, Zomi hi pai. Ok? Tami mindset tawh pi uh na nei tawh lawm sam hi uh la, ok? Tua hi ta cianga na lamkaite un thuman tu tang hin lo. Chin min tawh, Chin min tawh USA tung in Chin deih lo. CNA, CNF te langbawl, langkai, langna khat, langdo ci pen na thupha ngah lo na diu hi, ok? Tua hi ta ciang pilvang un. Tua hi ta cianga tule social media sung tule USA 914 ZRA le supporter ten social media a sep uh ahih leh tam pen Kawlham tawh tawm khat ang gen vang ei aw. Kawlham pawlkhat a thei ten, Zoham a thei lo ten Kawlham tawh gen vang ei. အခု ကျွန်တော်တို့ သတိထားရမယ့်ဥစ္စာက USA မှာ 914 ZRA supporter တွေက USA Florida မှာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ Georgia State မှာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ Indiana State မှာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ USA တစ်ပြည်နယ်လုံးမှာ 914 ZRA supporter တွေက social media လုပ်လို့ရှိရင် သူတို့တွေက CNA supporter၊ ရုံစီတဲ့ တွန်းကြံ supporter၊ CC supporter ဆိုပြီး သူတို့တွေက ခွဲခြားတယ်။ သူတို့တွေက ခွဲခြားပြီးမှ CNA supporter ဆိုရင်၊ ရုံစီတဲ့ တွန်းကြံ supporter ဆိုရင်၊ CC supporter ဆိုရင် social မရောင်းကောင်းတဲ့ ရောင်းအားကျတဲ့ဟာတွေကို ကျွန်တော်တို့ ကျန်တဲ့ချင်းတွေကို ပေးတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ကျန်တဲ့ချင်းတွေကို ပေးပြီးမှ ရောင်းအားကောင်းတဲ့ဟာတွေ၊ များများ customer နေရာဒေသကောင်းတဲ့ဟာတွေကို သူတို့ 914 ZRA supporter တွေနဲ့ သူတို့လူမျိုးတွေပဲ ပေးတယ်လို့ ကျွန်တော် ကြားရတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ အခု နားထောင်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းတွေ သတိထားပါ။ Social လုပ်တဲ့လူတွေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ သစ်သီးလုပ်တဲ့လူတွေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ နင်တို့ အလုပ်ရုံမှာပဲ လုပ်တဲ့လူတွေပဲဖြစ်ဖြစ်၊ နင်တို့ manager တို့ supervisor တို့ လုပ်တဲ့လူတွေက ဒီ အခု social မှာတောင်မှ ဒီလိုမျိုး စိတ်ဓာတ်ရှိတယ်ဆိုတော့ USA မှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းတွေအားလုံး သတိထားရမယ်။ 914 ZRA supporter တွေက ရောင်းမကောင်းတဲ့ social ဆိုင်တွေကို CNA supporter တွေကို ပေးတယ်။ ရောဂါကပ်ရှိတဲ့ တွန်းကြံ supporter တွေကို ပေးတယ်။ ပြီးတော့ ဖုန်းဆက်ပြီးမှ ခြိမ်းခြောက်တယ်။ နင်က CNA ချင်းလား၊ CNA supporter လား၊ ခင်ဗျားက CDF တွန်းကြံ supporter လား၊ ချင်းလား၊ တရင်းလူမျိုးလားဆိုပြီး ဖုန်းဆက်ပြီးမှ မေးတဲ့လူတွေ ရှိတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ USA မှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းတွေအားလုံး သတိထားရမယ်။ အဲ့ဒါမျိုးဖြစ်လို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ချင်းအားလုံး unity ဖြစ်ပြီးမှ ဒီလိုဟာမျိုးကို ကျွန်တော်တို့ တိုက်တွန်းရမယ်။ သို့မဟုတ်ရင် အပြစ်မဲ့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်သူတွေအားလုံး တော်တော်နစ်နာမယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်သိသမျှ ဒီလိုမျိုး 914 ZRA တွေက social media လုပ်ပြီးမှ ဒီလိုမျိုး ခွဲခြားဆက်ဆံတဲ့ဟာတွေရှိတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ သတိထားကြပါနော်။ Okay? I Zoham tawh gen bang e. Florida မြို့နယ် တပင် USA ပြည်နယ်က 914 ZRA supporter te, social media a sepna le a zong kong lo teng pen Chin te a pia, Falam Khalkha te a pia, ei Zo te ei pia, tamdan a gamta mi om hi aw. Tua hi ta cianga pen, tua hi cianga mite phone set in, nang CNA support na mah, Chin te na mah, Tedim mi na mah, cia zo, mi a dawh a chingchau om. Tam pen bai ci le, tam i susi sem in, tam dan in phone set le, Zo galkap CDF Tonzang a support ang khawl kha ba, CNA a support, CC a support ang khawl kha ba, cia phone a set uh tam mi, susi mania, 914 supporter te a set uh mi tampi khat om mahmah hi ta cianga. Pilbang ut len tam dan a phone ang kiset a hi le, na store manager te phone set pai ut len tua ciang a aw te uh man pai ut le a phone number tette pai uh len tua mi tua pa, a phone ei set hi cin a phone number tette pai uh len tua mi kei nang pia le ei pia uh len tua ciangin editor Pu John Mung Zo a phone number na pia un kei nang pia le ken editor Pu John Boy Mung na pia bang le ama pan CNA, CNF te kung na kansa bang lem na pia bang le keima no phone na set bang le na na khat bang tua dana phone ang kiset le a phone number na tette a aw na man pai ei pia pai uh. Tua hi ta ciangin ko mani in media tawh hong zial vang ngei i aw. Tua hi ta ciangin lungwa lungkham kul thungetna tawh na pang tam dana 914 ZRA le susi manager ten mi khenna, mi support lo na dinga mi khenna phone setna ang nei a hi le a phone number te ang kem un len kei ka hi si le editor Pu John Mung a phone number kipia thei hi cin tami teng pan ang gen nuam i nge i aw. Mihingte lungsim pen tam na cianga tung vuah na khu i aw. Tami ZRA le te pen bawl thei bawl mawng bawl i okay. Tua cia tami USA pen freedom of speech in lungwa zau kul lo okay. A man lo a na supervisor pa hi zonga pen bangbang hi zonga pen a man lo a ang gen a tami supporter vai tawh ang gen a le lungwa phone ei se gel le dau sawa Kawlgam kipuah lian ding okay. Tami me online support mawngmawng pen hi le tu laita Pu Trump in CC Chinese Communist Party tawh kipawl student teng zosi kinot mang lai la. Hamas student teng nong om kinot mang lai. Tua hi ta cia tami me online tawh kipawl ZRA le supporter hi na le pastor hi na le bangbang hi na le student hi na le kinot mang thei hi. Lungwa na lung hi maw sun i aw phone kiset le ei za sa kia uh tua mi ang gen nuam i nge i aw. Tua hi ta cianga by the way i thupha i ngana tuna tua na UFC kitup lai ta Joshua Van UFC 316 kici John 316 tawh kituah Pu Trump la om lai. UFC 316 lai ta Joshua Van in a tubin a zaw ci pen ei CC, CNA le Zo galkap CDF Tonzangte pen Pasian in thupha ei pia lang kilang hi. John 316 le UFC 316 kituah i aw. Thupha i ngah mahmah hi. Lungwa patau dih lo i aw. Tua hi ta cianga pen tukum Zo Pasian hehpihna tawh Zo galkap CDF Tonzang supporter ten UZO okatha nge president nga i president pan Zo Hakha 50 ta na kidong un len na pia ciat un len i mihsa i president pa i thugen manga a pi ne pi ne a Hakha ta sung kidong a i Zo galkap CDF Tonzang mah i support ding. Tonzang gam eima gam ma re dei ta i na khat si le miten ei simmawh ding pumkhat sakhat sua vai ui Tedim miau ne Zang gam hi bong tam mi bong ci si un i aw. Ni khat ni ciangin i gual in nang tam mite tam mite ei ci lo ding i gual in i aw. E nei suang pha ei koi ding tua hi ta ciangin tuni dong ciang ei khenkhen ei khenkhen pen ei pen i aw. Ei Zote Zomite pen i aw tualgal bawl hi lo. Tualgal bawl pen 914 te tualgal bawl a khu i aw. ZCD party ang bawl uh tua zaw cianga Sia Do Kham in, Doctor Cin Do Kham ang bawl uh Sia Do Khup tawh Pau Khai tawh tuni dong ciang tualgal bawl pen Ei Zomite hi sia, CNA te hi sia, amah 914 ZRA te tualgal bawl hi hi. Tuana siama Zo ku khe ni tukete India langa ten zo na um si un, i Zo ten zo na um si un. Tualgal bawl pen 914 ZRA te ahi hi. Tami 914 Zomi movement pen tualgal bawlte ahi hi. Tua hi ta cianga tami 914 movement mawngmawng dawi sanga zo, dawi zo, dawi in zo a dei lo lai, a laibo khu i aw. Satan a laibo khu i aw. Satan in a nangawn ci lo a dei lo lai hi. Tua hi ta ciangin tualgal bawl pen 914 ZRA te, 914 movement ahi hi. Tua hi ta ciangin ka gen nopna, UZO president pu in Hakha in 50 ta kidong vai, i minam support ciat vai, Pasian le i minam a pangton ciat vai. Ok, tule India langa i UZO member teng zo tha nga mahmah, Kawlgam langa i UZO member teng tha, international om i Zo mipi teng in tha nga mahmah. Ok, tule zo Pasian hehpihna tawh i Zo mipi teng in tha kinga mahmah, Topa thupha tawh Zo galkap si le Tonzang thupha kinga kigualzo, i bu mu mun zo Pasian thupha tawh i aw gualzawhna tampipi ngah, i Zo galkapte mahmah zo thupha ngah, thi lam lu lam ta a nate tuni dong ciang tamzia ciang i tun theina Pasian thupha hi hi. Tam kikalah i UZO president pu in sumte pe khat pen in khe ciat, pi ne pi ne ang ci pen thu mang pai vai len, pe khat pen in khe ciat vai len, a cial ma ka ci sa ma bang an ne tui dawn ding ah, an ne a sil puan sil ding tampi kha kisam lai hi ta ciangin tana i president pu i thugen mang vai len, kingaina tawh kimang dimdiam vai len, khat le khat kingaina tawh kisupport ciat vai ui, na siam ton ciat vai ui, an nang a kei cin kikhen si vai ui aw, Pasian min tawh. Khat veivei tenga amah ko supporter sungah zo ko amah khat veivei tenga supporter sungah zo aman sina le kei ka val le ka gual teng ei control ei phawh pai. Khat zo tawm khat ang val si me cina le ko pen amah ko supporter khat le nih teng pen i aw, ko pen ka man sina le kigen zizi kimuda hi tuan lo. Pasian le i minam a dinga pen kipei ton veve. Kei ka val le ka gual teng zo kawhpi mai kawh pai. Ka gual uh zo khat le nih a val le kawhpi ma kikawh suk pai. Ei anga tua pen a kimuda hi lo i aw. Bang e ci le USA te sungah zo check and balance a ci. Donald Trump pu Trump a val le a thet luat daw, au luat daw te a control pai. A thet luat daw, au luat daw te ang val simna le president veto power tawh a control pai. Tua ma banga i Zo galkap si le Tonzang a zo kei ka val le ka gual dang teng zo ei control ei den suk pai. Tuana supporter dang khat zo khat veivei tenga a cuya khat le nih a val kaya ang bawlna le te cia kideng pai. Tuate tawh na lunghimawh sun amah check and balance a kibalance ciatciat a kicontrol ciatciat ahi bo hi. Tami teng ma tawh pei ton thei ciat, tami teng ma tawh Pasian le i minam itna ma tawh kipei balance hi cia ei Zo galkap si le Tonzangte pen a kipei thei hi hi. Ei masanga 914 ZNO te bang dia tangtung thei lo. Check and balance om thei lo. Personal a minthang nuam veve, founder and director dei veve, takudaw a minthang nuam, takudaw a nasem nuam veve, tamdan a phang sep. A duan yi mu pa sep, a founder and director ten thei lo, a founder director pa i thugen, tuana a vice president ten thei lo ci dan khat a om. Tua zia ei Zo galkap si le Tonzangte pen check and balance om. Tua mi zia kipei toto, kipei toto. Tua cianga sum le pai a buaina om lo i aw. Tuni dong ciang tuana secretary Pu Thang Piang ma bangin a tihciah no khat a pe ni khate zo pe ni sa yin a za tawh ang pia pai. Tua zia balance te zahna te statement te kitho paipai zia tamzia cianga Pasian in thupha i pi sum tawh kibuai lo hi ta cia. Tua zia Pasian in ei Zo galkap si le Tonzang supporter te, Zo galkap te thupha ei pia. Tua zia tuni dong ciang i kalsuan theihna Pasian thupha ahi bo hi. Ok, tua hi ta cianga sum a zo cita ding, Pasian sung a zo cita ding, thuman tuta ding, sum a zo cita ding. Tua zia sum a i cita si le miten ei um lo la, Pasian hehpihna tawh tuni dong ciang i Zo mipi teng, i Zo nupi teng, i Zo sia, i Zo mipi teng, i Zo sian ei up zia tuni dong ciang kikalsuan thei bok uh. Leitung bupi a om i Zo mipi teng in pe khat pe nih ei pe si le i Zo galkap si le Tonzang a kitawn thei di lo, kikalsuan thei di lo. Ok, tua ei en i Zo mipi teng, i Zo nupi teng, i Zo pastor teng, Supporter a neng a nawi a kipan a khat le khat i kimuan zia, i kisupport zia kipeiton thei bawk uh. Tam pen bang hang, Pasian thupha le no mipi teng zosia itna ngaihna le support zia tuni dong ciang kipei thei hi bawk hi. Tua zia tuni dong ciang i peiton theihna pen Pasian thupha le i Zo mipi teng zosia i thungetna, noma ei supportna, noma supportna zia hang hi cia. Tua zia kang getget phapha nuam. Tukum pen mipite thangah ngahna pen bang hang, CDF Tonzang ah support nadinga full support i thei i ngah, President Thang Za Bawi in a ngah. Tua banah nidanga 914 ZRA le ten ei gitlohna bang, nuasia hunna UZO President teng duai member na hi uh, 914 ZRA le ten phone set le ei na mipite ang support dan le bua ko ei support bua ci ta cia duai member nei ta hi cianga Zo galkap CDF Tonzang full ei support ta lo, duai member hi ta cianga tua mi teng tawh 914 ZRA le te le Zo Lian ten ei simmawh la. Ok. Tua pen i President pu 100 a 100%, President Thang Za Bawi pen Zo galkap CDF Tonzang support hi ta cianga i gual in thu gen nan le koiman mang nawn lo di tawh tua mi teng tawh ei kile se peh. Tua mah banga Donald Trump zong America first a ci. I President Thang Za Bawi in zong America first, Zo first ang ci pai. I Pu Mung Mung in zong Zote first a ci. Tua ci aw cianga midang i Zo ha le suan teng zong i ciat ding a ci. Tua mah banga i support khat sa khat support ding i minam zosia i ye a ti i ciat ding. Tua mah banga kei zong i Pu Mung Mung uh CNA ka support, Zo galkap CDF Tonzang ka support, i Pu Mung Mung ka support hi ta cianga kei pen khat ngen tang be a leng. A yanga i Zo galkap ka support in tua na teng zosia against sia yo tua lo. Bang hang tua na mi pawlkhat virus tawh i Zo galkapte ang getsiat tenga ka getsiat pan. Kei a personal a pum mu da hi lo i aw. Tua zia khat beh i support i kakam kawikawi a tua na NUG te thuget i man kawikawi a, CB te thuget i man a, tua na 914 te thuget i man kawikawi le koiman ei um lo ding, ok? Ming pen one way a pei dingin mi tawh kirespect kawikawi ding tua mi kisam la. Tua zia mite zahtak ding i deih le one way a pei ding. Pasian le i minam a tangta a pei dingin i lawm i gual khat le nihte tawh kipawl thei ding. Minam dangte i minam ei simmawh le ken ding ahi a ka pa sung la mu dah lo. Tua zia mah kei ka support kha kei kakam kawi nia nua lo i aw. Lawmte aw zong kei ka ngai le mit ka nia nua lo khat hi le khat. Ok. Support na sungah zong tam mi teng, tam mi teng teng i ban support kawikawi a koima i kipi mu lo ding. I Zo ten zong ei um lo ding. CB ten zong ei muang zo lo ding. 914 te ei muang zo lo ding. Eima le eima vang neu a kipia la. Tua i ta cianga pen i vang op nading pen eima le eima kibawl kul hi hi. I minam thupha ngah nading pen eima Zomite man thupha i bawl ding na i sep ding kul hi. Ok. Tu le Zo galkap CDF Tonzangte i Pu Mung Mungte uh tamza cianga CNA te tu kipawl la tamza cianga na i sep ton ta cianga mite ei respect pai i sep i bawlnate zo tanglam pai tua zia teng tawh tamzia sepna bawlna te i citahsak ding kisam ahi hi. Ok. Tua hi ta ciangin lungkia sivai Pasian le i minam a pumkhat sakhat i suan nading hakhat cia vai miten bangbang genna le. Ok. Lungkia sivai uh i aw. Ok. USA a om supporter teng mahmah zo koikoi bangbang genna le i aw. Miten bangbang genna le na um si un. Pasian le i minam i Zo galkap CDF Tonzang mah ang support un. Zanggam langate zo bangbang maw cianga NUG khut nei, CB khut nei, bangbang khut nei, 914 te khut nei, 914 te idea tawh bang army, bang army a ci hanga online bo, online a su bawl to bawl uh. Ok. Keima tu kiho zo ta. Zang langa Zo army a ci uh ano. Zang langa Zo army a ci te a ci ta lo dan. ZDF pana Zo army, Zo army pana ZNO, ZNO pana ZNU, ZNU pana ZNA, ZNA pana bang e, Zanggam langa a galkap min mawngmawng uh nga tapi, nga tapi, min nga tapi khel hi cianga nga, nga, nga ci kei, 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 min deih, fawng dan dan, raita deih, sum deih, sum sui ahi lam kitel mahmah la. Ok. A min uh a su khel to khel kawikawi a bang kawikawi uh i aw. Tua hi ta cianga pen Zang langa te zo ka na kiho a. CDF Tonzang Zo galkapte ka thau hi, tang 3000 tawh ka hu hi ci, lungwa hu kei, tang 3000 gen lo. Tang 3000 gen lo. A tui tang 3 nangawn cing zo pe zo nai lai siu, okay. Sum 10, 20 a kipia le yo, teng 1 ang pe bang Falam ei kap pia tawh ci le pei kia pai. Yo, 10000 ang pe bang, ko ei support a ci le tua banga sum tawh pei kawikawi bo, na um si un. Sum kipiapiahna lama zo, tua na Zanggam langa te pen Maning Army bo, online scam bo, na um si un ni aw. Ka ci ta cianga against yes ngei aw. Okay. Na sep na bawlna uh kiciansa un. Okay. Mite tu gen mang un, tam mi, Zanggam langa Zo Army a ci pen tam mi NUG idea, 914 te idea, Chin Brother te idea, okay. Tam mi Yolen te idea tawh Zanggam langa ten Zo galkap CDF Tonzang te ang support le da ciangin ang tawng kha bah, galkap kibe kha bah, ca phal 2 phal 3 suak di ai kila kha tua ya. Pilvang vai ui, mite tu gen mang si vai ui, pilvang vai ui, Zote pum kha sa, suak le da ciangin, ang tawng kha bah cina tawh mite ngiangkute tel vai kha cina ye yo tua hi ta cianga pilvang vai ui, okay. Koi kun bang bang gen na le Pasian le i minam ah Zo galkap CDF Tonzang mah. Okay. Tonzang. Tonzang miu ne i cia Tonzang gam i pu i pa gam mah i ta tu si le. Pawlkhat haw in. Okay. Zo Army, Zo Army ci bang gam la. Zanggam ah bang gam i nei la. Okay. Zanggam ah Zogam kiput thei dih lo, okay. Tonzang miu ne gam om i cianga i pu i pa pa ca no om i cia. Gam om sia i le army om thei lo la. Okay, Israel ten gam nei. Israeli army kici pai. Tonzang miu ne i gam, Tedim miu ne i gam hi ta cianga. Zogam ahi ta cianga, Zo Army, Zo CDF Tonzang, Zo galkap CDF Tonzang kici pai. Okay? Ei kihuai ham lo, Tedim nangawn ciang i pu pate sa sa, ei kihuai ham lo, a yanga, Tedim sang phamawh si e, kici in Tonzang miu ne pen, i pu pa sa sa hi cianga, Tonzang min kipuasak khawm, Zo galkap CDF Tonzang kici la, okay? Zo na pa sa siu ci, Zo galkap CDF Tonzang kici la, Zo badi a pa lo di la, okay? Tua ciang mite thugen, i mite pen, pawlkhat haw pen, CC, CC, CC ci kia le la, CC ci kia, complain kia. A Zo galkap ci le la, Zo na ci siu hi ci kia. Min suh khel to khel kawikawi, tamta lungsimte lungvah man di lo, okay? Tamta haw lungsim i na khat le, lungvah kikhang to lo di, okay? Tua hi ta ciang, mi thugen mang kawikawi lo di, okay? Tua hi ta cianga, miten, i innte i kihalpih, i lote i kihalpih, i sate i kinepta. Tuni dong cianga, i Zo galkap CDF Tonzang, i Zo galkapte, i support si le. Mite, ei simmawh semsem di hi, tua hi ta ciang pilvang vai ui, okay? Pasian i ki-upsa le minam i it kul hi, minam i it si le thupha ngah ngai lo di hi. Okay. Tuni in i gual Lai Siangtho sangmangpi sem online ah na sangkaka nau tu le i aw na sangkaka nau Far East cite, Full Gospel cite, tua na, i gual biena dangdang tawh hoi, 914 kang ci sa mah banga, 914 support bebe uh, i gual i a get kin cian lo uh i aw. I gual in tua cia support. Ei a, Pasian, Pasian ci i minam i support lo pen, bang lungsim nei he, okay. Tua hi ta cianga i pilvang dia, Zo galkap CDF Tonzang te sung pana, na na khat uh, khansakhuan om ei ma. Zo galkapte si le, CNA, CNF ten khansakhuan a pia thei di ei ma. Pension a pia thei di ei ma ci a, tami idea te pen i aw. Okay, tami idea ang dongte pen i aw. Tami sia do lian tawh haw idea hi ni ni aw. I Zo galkapte a ne chet kha le, i Zo galkap a mi kha le ni. Ang lut ding thanem kha le cia, tami idea te sia do lian tawh haw in a za hui aw. Tua i cia, tami idea te, tu lai ta kidawh ding nai na papa lo, okay? I pilvang di aw. Tua hi ta cianga, tua na, Dawme nong tung pau tawh idea cite. Tua na, okay? Tua na, founder and director dei ci tawh haw na khat na haw te i aw. Okay? I minam lan sep ding bawl ding kician om nang pi in. Sep ding kilawmte sem lo hi la wa la tawh tuni dong cia i op tonton zia. I minam kikhangto lo a khu. Okay? America om hi cia, America tamada Obama in nasep khat, Donald Trump in phiatsi lo. Okay? Ama suai kaina taktakte phiatsi kingkeng lo. Tua zia i gual khat le khat kiresia pen i gual kalsuan toto thei ua. Ei a zu zia do, zu zia do president kipia hi. A sum ngahna na lo president kipia hi pong maw, a sep bawl zia la om lo in. A thu zah nuamna le pawi kuan cianga mincan nuamna bulpi kitu khop ngengngong cite. Okay? I minam support ding gen vai, bang vai. Min i dei le zu zia do president sem vai. Okay? I Zoland tapi aw tam mi ye ci vai. I minam support le min na ngah ngengngong di uh a. Hi la wa la tawh nasem la om lo, bang la om lo. Tua hi ta cianga tukum pen president tha, bangbang tha, na khat tha hi ta cianga nidang dang tawh ang kibang lo ding, ang hoi mahmah ding, okay? I Zo identity mawngmawng pen zu zia do pen dei tata a i puaphah sina le pen hi le minam dangte i idea te haw tawh hi le a kimangthang thei mahmah ding, okay? Tua hi ta cianga pen zu zia do mawngmawng pen thuman thutak lampi ah i peisah nading nang le kei i khut sunga om, Pasian sunga om i aw. Thungetna hah ka ciat mah e tuni. Ka gen nuam napi pen a bang hei ci leh, number 1 Pasian, number 2na thunget hahkat in, number 3na i family take care in, number 4na i nasepnate tawh, number 5na, okay, i Zo galkap CDF Tonzang support tawntung ding, CNA te tawh kilem nading hahkat tawntung ding, Chin pyine a om i cianga Chin dei ding, CNA te kipawl ding, Zo galkap CDF Tonzang support ding, i lamkai, i bupau, Bu Mumung, pumkhat sakhat i support theihna ding uh, okay? Bu Mumung zo pau phet lo, kei zo pau phet lo, koima kipau phet lo, ahi lo na le Pasian le i minam a dia nasem hi cianga khat le khat ki support ding, i Zo galkap te mahmah zo a ci ludam nading thu ngen tawntung ding, tua cianga i Zo galkap te zo a lungkiatkiat nadinga thu le la hoi lote gen lo ding, i Zo galkapte kibe semsem thei nadinga thapiaknate deihtak nei tawntung thei ding, thu gen tawntung thei ding, okay? Thapiakna bebe nei ding i aw. Okay? Tua hi ta cianga tuni ka gen nuam pen a bang e, a dang, a dang gen ding. Okay, a dang. Okay. A dang gen ding, ang gen dah ta bang e, ka gen zaw nai khat bang sa di ta i aw. Tua hi ta ciangin ka gen nuam penpi ah Pasian masa sa vai len, tua zaw ciangin i Zo galkap CDF Tonzang mah support vai len, i gam deih tata i kepkhiap thei ciat nading uh, tua zaw ciangin ZRA te zo, amau zo, i Zo suan, Pu Zo suan veve, amau hawnin ta zaw Zote ei lang pan semsem, ei simmawh semsem zia amau haw thupha ngah lo, a tata amau haw zo, Zo veve, Zo ha le suan veve, tua cia amau haw me awng lai tawh kipawl sia, eima a u zaw Zote tawh kipawlna le eima tawh kipawl ciat ding, nasem ton ciat ding, an ne ton ciat ding, Tonzang myo ne a eima i Pu Zo ha le suan, Zomi ciatciat, Zo ha le suan ciatciat om ton ding, an ne ton thei ciat ding amau haw me awng lai tawh kipawl, eima Zo le Zo kitha nading amau haw a sumsuina nei, tua mi ta ciang amau haw lampil kha ahi bo hi. Tua ciang a lungsimte uh ang kikhel a, Pasian sunga ang kikhel kia a, ka u zaw Zote pen Zomi mah hi hi, Zoma tawh ka kipawl ta dih hi, cia a lungsimte ang kikhel a, me awng lai tawh ang kipawl sia, a lungsimte ang khel a, ang op khinkhiatna pawh a hi le pen ei Zo galkap CDF Tonzang le CNA te tawh ei pen a ciang mawh a kiwalkham hi hi. Tua hi ta ciangin tuni dong ciang i op theihna tana i Zo mipi teng i thungetna, i Zo galkapte i thungetna, i pastor teng i thungetna, i Zo nupi teng i thungetna, okay? I Zo nupi teng i thungetna, international a om i Zo mipi teng i thungetna, Malaysia bangbang hi ta ven i aw, nupi teng i thungetna, noma thungetna behbeh tawh tamzia ciang kitung thupha kingah hi hi, okay? I Zo nupi kipawlna teng mahmah Zo, Pasian in thupha pia semsem e heu, sawat niji medical supply bangbang i Zo nupi, i Zo nupi hangsan teng ci lei la, hangsan nang ci uh ci kia tan, Zo nupi, Zo nupi kipawlna, Development Fundraising 421 amah tua mi lot nga tanya nua singin ka hamham le Zo nupi hangsan kipawlna cin ka min gen paipai maw in tua mi sungah Zo Zo nupi kipawlna Zo tei tata mailam nua tamsa ngang khauh zaw semsem thei nading Zo nupi kipawlna teng mahmah in Zo tei tata nang sem temtem bua nute mah inn sungah nute mah tang ci leh na Zo sia awng min pen hi ei aw tua sungah, tami sungah i minam sungah Zo nupite mah tah nang ci lu tua mi i aw. Tedim myo ne a om i Zo nupi teng mahmah Zo Pasian hehpihna tawh a ham lo hanga sum le pai tawh ang pal lo hanga thungetna tawh ang pang i Zo galkapte i Zo i Bu Mumung CNA te i Zo galkapte a ding thupha a pia behbeh zang langa i Zo nupi teng mahmah Zo i Zo galkap CDF Tonzang a ding CNA a ding i lamkai Bu Mumung a ding thungen behbeh na hi uh hi kang thei uh hi na ham lo hangun pastor teng mahmah Zo online a na ham lo hangun Pasian le i minam a ding a thungen behbeh na hi uh hi. Lungdam mahmah, lungdam mahmah ung i aw. Tua hi ta ciangin Zo tu le Zo a state a sum pe khat pe ni ang kha ciat ta un noma in na zi na tate uh Madonna man ding mophu man ding nang khiahte uh pen Zo galkap CDF Tonzang supporter lang panin a kilungdam mahmah hi a. Lungdamna ei Zo mipi teng kua ang kithuh zo lo hi hi. Tana kei pen online a gen maimai hin thupha ngah dih pen Pasian in noma a za sawm tampi piang pe ta hen. Ok. Tukum 2025 pen 2 plus 5 pen 7, lucky 7. 421 pen lucky 7. Ok. Israel ten June ha 12 ni a Iran a kap uh a gualzaw mah banga. Ok. Tuni in Zo nuasia kal in Zo i Zo galkap i Bu Mumung i Zo galkapte sisen zi tawh a deni sagih nin sisen zi bawl in Topan gualzawhna ei pei 777. Pasian in seven sagih mun 70 vei lungduaina le mawhmaina nei le thupha i ngah dih hi a ci mah banga pen hi leh Israel te ha le suan 12 Manasseh ha le suan hina number sagih 421 hina te thupha i ngahna te ngai sutsut citciat lei ei Zomite i lungkiatna ding omsia i thangahna ding behbeh hi hi. Israel te kibawlsiat dan peizia dan le ei Manasseh ha le suan Zote Zomite peizia dan ei kibawlsiat dan en le i ha le suan a kibang behbeh hi hi. Tua hi ta ciangin lungkia sivai ui mailam unah koima peuh i minam a ding Pasian a ding mapang ton ciat vai ui khat le khat hamkhialna aw vai le kingaidam ciat vai ui. Ok. Kei Zo khat veivei teng kimut kham lo bang kham lo na tawh khat veivei teng lai teng khat teng ni aw vai hi le petpet setset in kiham thei ahi ta ciangin tua mi genkhiat bawlkhiat comment khiat aw vai le kingaidam ciat vai kang cisa mah bang ei pen itna tawh a kigente hi a a kimudate hi si hi. Ok. Tua hi ta ciangin supporter pi teng i Zo nupi teng i Zo pasal teng i Zo khangno teng tua hi ciangin kang na le mahmah tua zawh ciangin i ZYO te i Zo khangnote pen tana khangkhia hun amau pen Mangkang lungsim a nei un ei haw dana i Zo Zo mah Zo ci dan khat a tam dana amau haw pen American standard tawh om in ka na le hi. Ei aw i tate kungah mi vomte ci le i gual in vom sih kang boh mi kibang boh ci amau in American standard maiset a nei uh ka tel mahmah uh hi. ZYO president te ZYO lamkaite Zo sum le pai tawh noma Zo full tawh kam tawh nang gelh lo hangun American i bylaw le American standard tawh na omnate uh kang tel a. Ok. American opdan tawh om un ahi ta ciang kang tel a hi zong na le na lungsim sing uh le thungetna tawh ZYO te Zo i Zo galkapte i Zo galkap CDF Tonzang i Bu Mumungte i minam nang support na lam uh ka tel mahmah hi. Ok. UZO khawmpi a na camera ok na pawi bawlnate uh na zenda suainate uh picing mahmah te maikum UZO khawmpi Fort Worth a tamsa ngah picing zaw semsem ding miau hi te le bangbang te le nang picing zaw semsem na ding a hakat vo ZYO makaite Zo ZYO te Zo picing thei mahmah cia Pasian in thupha pia semsem ta hen leng UZO president tha teng EC tha teng makai tha teng Zosia Zo Pasian in thupha pia ta hen leng i Zo galkapte le i minam a dinga tukum lucky 7 25 a lamkai teng Pasian in Okata te, aduan jin mu te, i a vai teng koi koi teng Pasian in thupha hong pia kim ta hen aw. Tu kum pen i minam a dinga i pumkhat sakhat i suahna, i gualzawhna kum, i kihngaihna kum, i melhoihna kum, ok, i inn sungah sawat ni ji i kicinna kum, i payment te kicinna kum, ok, i melhoihna kum, i damna kum, ok, inn tha, lo tha, mawtaw tha, ok, i ngahna kum, Pasian in a koima peuh thupha i pia ciat ta hen, ok. Getkhiat lo bang le kingaidam vai len. Tuni dong ciang ei support tawntung le thu ei ngetpih tawntung le ei etpih, ei support ka Zo mipi teng zosia Pasian in thupha hong pia ciat ta hen aw. Ka get zawh lo nai khat bang sat dih ta, ta hi ta ciangin getkhiat lo bang hi le kingaidam vai le i aw. Hi vai e, kei lo zing cianga na sem kuan ding. Lai ka luan zawh sawt tuni a hun nga pan ka hi ta cianga tua mi za kang, lai kang luan kha hi nin getkhiat lo bang hi le kingaidam vai le i aw. Zo galkap si le Tonzang supporter teng zosia Pasian in thupha hong pia ta hen aw. Malaysia te, good morning hi vau cin, USA te pen, USA te, good night i aw. I va ne le i aw. Zing ciang thai ciangin inn tun kia ciang bang ciang kia ciangin thu lamdang aw bang hi le, aw bang hi le an gen kia bang hi le i aw. Ei en mimal khat ciat Pasian in shalom, shalom, everybody, shalom, shalom, shalom i aw.